Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика Адыгьы-Ҳабл араион иаҵанакуеит ҳара иахьа ҳсасцәаны ҳахьырҭоу ақыҭа Хәажәду. Хәажәду ахьӡ ахьынтәи иаауа ахәажәа аҟынтәи ауп. Ара инхо зегьы Аԥсны Ԥсҳәы иҭыҵыз роуп. Ҳара ҳгылоуп ақыҭа зыԥшаҳәаҿы ишьҭоу аӡиас ду Инџьыгь ду аԥшаҳәаҿы. Хәажәду ақыҭа урысшәала Старокувинск ахьӡуп. Урыстәылеи Кавкази рыбжьара аибашьра ду анцоз, Ԥсҳәаа, Аҳҷаԥсаа аҵыхәтәанынӡа еибашьуан. Рыдгьыл аҿы анхара ианақәиҭымха, реиҳараҩык мшын нырцәҟа ихҵәеит. Уахь ацара иақәшаҳаҭмыз мчыла ашьхара ихырцеит. Убарҭ мчыла ихдырҵәаз роуп Хәажәду инхо зегьы. Хәажәду адагьы уаҟа дара даҽа хқыҭак ыҟоуп, аԥсуаа Хәажәхәыҷы Абаза. Хәажәду ақыҭа каршәраны иҟоуп, аӡиас Инџьыгь ду аԥшаҳәа иавоуп. Абар, абри хара уԥшыри, ашьха ыҟоуп, ашьха унахысри, Аԥсны ыҟоуп. Хьыла абри ҳәадоуп, ари алажәоуп, Кәырлибаса. Абар аӡы, Инџьыгь аӡы ҳахьықәтәаны, иара абри Инџьыгь ду, Бзыби аӡы еиԥшуп ахъара. Агьамала еиԥшуп. Агьамала еиԥшуп. Еиԥшны абрыса угәаларҳәон ицон. Уахьыҟазарагьы сара Москвагьы ус зуан, сеидрума, Ставрополь, Черкесск. Сахьыҟазарагьы ари аӡы инсыжәрак аҳҭы ишауз здырит. Ақыҭ шааиз уи ауп. Ԥсҳәы гәаҳәара инхоз аа-қыҭк инаӡон уа. Ауҭ 1080, вернее, 864-хо асқәш аибашьра анеикәша, Красная Поляна зырҳәо Қбада. Уи амышьҭахь маи месяц ауи ааикәшеит, дара июль, июнь, июль иаҭырцеит. Иаҭырцан, иаԥхахоны Хәжәы Кува ҳәа иҟоуп, Кувинское ущелье. Ахәжәы азхырш ахаҵа рододендрон. Бацҟьа ласны иршышон. Абри иахьааиҿасыз аҿы ауи аҭыԥқәа Ҟазылбақьаа ирҭыԥны иҟан. Ауаҟагьы иааҭырцан, арахь ҩысқәша уааиҭан, ҩысқәша анаахыҵ, арахь иаарцеит. Иаарцазт ҳәа, ара џьабаан ирықәыз уион, фата-гата, реилаҳәарашьа, агьи рымамкәа, уахь рпровиант рымамкәа иахьааиз, ус шгылаз уион, абаза қыҭқәа, ҟабардеи қыҭқәа ачеркесцәа рҿы ирыларшаны егьырҭахын. Уажәы ааирмуаны ианааи, аҭыԥқәа анеилиԥшааит, ареилиԥшааит, усҟан аҵыхәан ара акәыр иҭатәеит. Хәажәдуаа раԥхьа уаҟа инхеит аӡиас Инџьыгь ду иахьазааигәоу акаршәраҿы, аха иара алеишәа арцәгьо ихыҵны ирыҵало ҭаха рнамҭо иалагеит. Убри аҟынтә уантәи еиҭахҵәаны аҳаракрақәа рахь ихалар акәхеит. Усҟан ауп ақыҭа Хәажәду Хәажәхәыҷы ҳәа ианеиҟәшахагьы. Аҵаҟа иҭатәан. Абри ҳахәышьҭоугьы ауи азыҳәоуп иззышьҭоу, ақыҭ агәы абраун иахьыҟаз. Аҵыхәан аӡыр ҩанахын инарыҵала, 1924 год. Шьҭа арахь иаахалеит. Иаахалан ари ахьа ркит. Аус ауи аԥхала иаахалақәазгьы ыҟан. Абра агәаҳәарақәа, землянкақәа, аҿынақәа ржны, аҿынақәа рҿы иҭатәаны иҟан. Аҷыӡқәа егьиқәа иржын, ӡы егьи рауаны, ашәырҵлақәа ларҵеит, егьит. Абра иҟоуп ҵла, 1924 год инаахалаз иларҵаз аҳа гылоуп. Иааиз зегьы арахь иаахалан, Нела Ҟлызба қыҭ ҳәа иҟоуп, ақыҭ аҵыхәа. Ауҭ Ҟызылбақьаа инаахыс, инаарцоз, асаӡқәагьы аарылалеит, убыхқәагьы аарылаланы иҟоуп. Арахь инаабацаз Ҟызылбақьаагьы аарыларҵан арахь иаарцеит. Ҟазылбақьаа зусҭцәадаз? Ауи община Кизилбеков, ақыҭ аамысҭацәа ианааиз ҳқыҭаҿы иҟаз Маршана ауп рҳәеит, ус Маршана аӡәгьы ирыцнимааит. Ауса Ана аҟоуп, Кәыжӡа аҟоуп, ажәларақәа дуқәа ирыԥхьаӡоны, аус ҳҿы ишыҟоу иоуп. Ари даҳуп, ари длыгуп, ари ани имануп, ари имануп ҳәа егьеилырхам. Еилыхра зҟарымҵо абас басҳәап. Ԥсҳәагәаҩара сқәшызқь иҭан, иаҳа иҭан. Иахьа са ари смаануп, ари сзыҟоуҵароуп, уаҵәы ани умаануп, учганы уаанхап. Ус ҟарҵаӡомызт. Ус иҟарҵаӡомызт. Абра иахьа иахьааӡазгьы, аӡәгаҿыкгьы сара саамысҭоуп, уара улыгуп, сара саамысҭоуп, уара унхаҩуп, сара ани смаануп, ари смаануп ҳәа уи еиԥш шарақәагьы ыҟан. Иҟан, иааиз зегьы ажәларақәа аӡәаӡә пату иқәиҵоит, аӡәаӡә хәы изибоит, ԥсы иқәиҵоит, аус иамҩасит. Хәажәду ақыҭаҿ инхо ауааԥсыреи ҳареи бызшәала еиҳа ҳаилибакаауеит. Уи зыдҳәалоу, ҭоурыхла дара Аԥснынтәи иқәҵны ицеижьҭеи иаҳа имаҷны иахьҵуа ауп. Уаҟа инхо ажәлақәа рҿынтә ирацәаҩуп ара инхогьы. Ҳәатышьа ақыҭа хасаа алагәацәа сааит. Кьылӡа, Кьыла, Кәаӡа, Иаша, Жьиа, Ашәа, аҵыхәан Ӡуа, Ҭабыча, Қапа, нас хара ҟасҵап, Шәынхәаа, Шәынхәаа рахь сҳәеит, Баҭырбиа, Ана, Аҩӡа, Аха, Нипа, Ԥсҳәа, Ҳәрана, Ҭлабыча, Ҭлабычагьы басҳәахьеит. Аус ишақәаны Дагәа, Жьиа уи Ажьибақәа роуп. Дагәа уи Тхакәушиновқәа, Тхакәушинов абри Адыгеиа апрезидент ирымаз иакәшан иҟоу. Аӡына. Џыр иԥацәа. Џыр иԥацәа, Жыра. Аӡына Џыр иԥацәа иаӡәырами? Жыр иԥа, вот Арӡынба Кәаӡба рҳәоит, Кәаӡааи Арӡынааи. Џыр иԥацәеи Гәаџьааи ауаа иаланак. Ашәа Ашба, Кәаӡа Кәыцба, иара уи еиԥшны иҟақәоу рҿы Ҟызылбақь ааҟан, егьыҟахым, Смыр ааҟан, егьыҟахым, Храча ааҟан, ара ақыҭа егьҭахым. Храча аӡам, да? Агород иҟоуп. Шәара ишԥашәҳәо, Храча ҳәа акәу, Храча. Храҷа? Храча. Храча. Уаҵыхәан уи акәымкәа, иҟахымкәа ажәларақәа ирыланакит Ҳәаҭа. Ӡиба, аут Маҳмиа Марда ҳәа иҟан, ишабаркәыжә Ӡиба иҟоуп. Кәыжӡа, аус, Лабӷәа. Лабӷәа. Лабӷәа, Лапыхә ҳәа иҟан, Лабӷәа. Даҽа ажәларақәа ус иааиқәаз рҿы. Ну, Кьацәа, Кьацәагьы ыҟахым ақыҭ, аутгьы. Иҭыҵма? Иҭыҵт, егьыҟахым. Аҵыхәан даҽагьы жәлар ауеиԥш иҟахымкәа иҟоуп, где-то 10-ҩык, 13-к раҟара инаӡоны ақыҭаҿы ажәлар анҵәаны. Инҵәаз ажәларқәа убас. Мамҭа. Мамҭа. Мамаҭа, вот, Афон инхон, абра иҭан, инҵәеит, егьыҟахым. Ари Кьылаа иртәуп, Кьылӡаа. Ари Шәынхәаа иртәуп, Шынкауаа. Ари Ашәаа иртәуп, Ашба, абнигьы Ашәаа иртәуп. Ани унасханы Аӡынаа иртәуп, ари Ахаа иртәуп, ани Жьиаа иртәуп, ари Ашәаа иртәуп. Роберт Ашәба данхәыҷыз ианду длыдҳәалан, дахьцозаалак еснагь длыцын. Убри аҟынтә лара лҿынтә иаҳаны игәникылаз ажәабжьқәа рацәоуп. Уи слыцны агәлара дцон, слыцны жәытәқәак ахьыҟаз рҿы сцон. Агәлацәа сыман, Шынкауа Талиб ҳәа аҭоурых бзиа идыран, аҵыхәан Дагәа Уасман ҳәа дыҟан. Арела, абри аҭыԥ иҟоу аҟьаҟьара, ари ҳа иаҳҭыԥын. Шәаа ишәтәызма? Ашәаа иаҳтәын. Аҵыхәан арахь аурам ҳааихт, ара ирымахарахеит, егьихеит. Лара илыжәлаазу, ианду? Лара санду ԥсҳәын. Ауи лара Џьгьарда дынхон, сабду дицны, сабду уахь данырга, абахҭа дыҟан, даныҵҟьа, Џьгьарда Ашәаҭа Мшьыгә ҳәа дыҟан, ауи иҿы дырҵәахын, қьала дырзыдыргылан. Ауахь иҭыҵны арахь иааиқәаз роуп аус хьанҭаны ианааҟала. Иарбан ус ара, репрессиа? Абри репрессиақәа анаадықәла. Ауахь ирган ҽырҵәахт. Ҽырҵәахын Нестор Лакоба, ауи дара Нестор Лакоба дахызгаз уаа ируан. Ашәаа Маҳмуд, Ежьиа Маҳмуд, Қап Маҳҭы, Леа Аҳмад ауҭ иацны, Нестор Лакоба иус хьанҭаханы ианҟала, грузинский этот, ианааи, меньшевикқәа, арахь ихысын иааит. Ихысын иааин, абри Лакербаи ВЧК-гьы возглавлять иаҳбаны ирымаз, Нестор ицны иааин, арыҭ ишабыркыз аԥсуа ирган ауаа ирҵәахит Аграаҿы. Ауаҟа иаамбарыгьагьахын, ари дыҟоуп анырҳәа, абольшевикқәа анаарышьҭала, арыҭ ара ицанӡа, ауи полковник Агиров ҳәа дыҟан, царская армия, дырҿагылан ириҳәеит, са исрашәҭахеи, са сшәҿагылоит, иҳәеит. Аус егьшәысҭам, арыҭ исасшәуп, иҳәан. Арҭ наӡаанӡа аус иааншан, арыҭ рыман иааин, Расҭаа Мырза ҳәа дыҟан, ауҭ рҿы Нестор уа дҵәахын. Инхысхыз Кәаӡаа Зақьариеи Ԥсҳәы Зақьариеи еихыргахт. Дыԥсыхт. Нас шәанду шәзеиҭалҳәақәоз рҟынтә ишәгәалашәо? Ауи ҳанду илҳәақәон иҟан, исҳәоит, илҳәақәоз, абри Маҳмуд абри аҵла ахьгылоу, аба Жьиа Маҳмуд дынхон, ари луаасхъаны ҳара ҳҭыԥан. Иааншаны егьин иакәшақәаз аҭоурыхқәа, уи ҳаҭоурых, сидрума, аҳабла, дауи хъара ҳәа егьи ҳәа иҟақәаз аҭоурыхқәа ишаднагалаз егьиз аԥсуа ҭоурыхқәа изегьы еиҵакны изҳәоз ауҭ роун. Ауи ирҳәоны иҟоуп, ишьардоуп. Абра иахьҭыхьаӡазгьы аӡҭаџьра, аӡы иҭоу ддырччоит. Уи иахьӡу, уи зԥаҟарҵоз, ауи аӡы иҭоу дызладырччо бдырума аҭоурыхла? Ара зрахшьына ргаз дыҟоуп. Уи захьӡу? Арахшьына ауарџьаҟаҿ икнаҳауп. Аа, зырхышьна. Рхшьына, рҳәеит, ирцәыргеит, рҳәеит. Ауи азыҳәа ҟәырман ақәны иаарырҭахт. Ус ҟарҵозма? Шьҭа ирцәызгада? Ирцәызго тёмные силы. Арахь иара уи еиԥш хаҭаны аӡы иҭоу, хъаҩа адын иҟаны, аԥсгарах ааигон. Аԥсгарах зырҳәо абри аӡы иабанаго, амца, абылтәа егьи ирблуша, иахьааигоз абылтәа игарныс дахьцаз, дҩашьан, аӡы иҭоу русалка лдына, аӡызла. Ауи дызқәтәаз ааигеит, рҳәеит. Иаалган, ажәа рзеибжьашәеит, сидрума, аӡәы аӡы дналхәеит. Дара уи амыркыра ҟалеит, аҩыга лыхҳәазыҳәа дахьцаз, рҳәеит, ама иабакын лышьҭахьала дылцәааин, лхабра икит, абри как в мифологиях греческих. Дикын, ныха илықәихт. Хъаҩа аӡәгьы дшылхьымсхуш. Аӡәгьы дшыркьымсуа. Шьҭа дшыркьымсуша, ауела ажәа лықәихын, ларгьы илҳәаз иоуп, сқәшыԥхьаӡа, лҳәеит, шәҭацацәа аҳалыжәа ҟарҵалушьа, лҳәеит, аҳампали аҳалыжәа ҟаҵаны, иааганы сыԥҳаи сареи ҳдырчалушӡаны сыԥшыга ҿымшка. Нас уи шԥаҟарҵо? Иахьҭагьы иҟарҵоит. Ишԥаҟарҵо? Аҭацацәа иҟоу иржәеит, иргоит, аӡы иарҭоит. Аӡы иарҭоит, аӡы анапхьа идыргылоит шьа. И бжьы гаргьы аҽакгьы ашара амра мацқәа, шьымҭа ишьыжьу, бжьы гаргьы хагьы ицамԥшауан, иааит, иаахалахеит. Хәажәду ақыҭаҿ инхо уажә ааигәанӡа ҳара ҳаԥсуаауп зҳәоз рацәаҩын. Аԥснынтә ианыхдырҵәоз Ԥсҳәааи Аҳҷыԥсааи рыдагьы дара ирацәаҩны ирыцын Далааи Ҵабалааи, мшын нырцәҟа ацара иацәыбналақәаз. Ара ианықәырца, нхыҵ ашьхараҿы џьара Хәажә аԥсҭа ахьахьӡыз икҿацаланы иҭакны ҩбаҟа шықәса ирыман. Егьрымамызт, ирымаз рышәзози, ирымаз рықәырхын иааиан. Ауаҟа даҽагьы ус аҭоурыхқәа иахьӡазгьы рҳәон иҟоуп. Инаарышьҭала, индырҵәара аҭахын. Инаарышьҭала, иааԥсаны егьины иҟаз иалагьасын, ауаса ршьит. Аӡә даагылан ириҳәаз иоуп. Ауасақәа шәшьи, иҳәан, гәыбзыӷак даарылҵт, ҟәышк. Иҟалазои анырҳәа, амца еицшәхала сылаз, иҳәеит, ауасақәа шәшьи, иҳәан. Ауасақәа акы-ҩба ршьын, Мца ҟарҵеит, иржәит, иржәын абаҩ ақәҵанӡа, ажьа ақәырхын абаҩ ақәырҵан амца дырҽахт, еиҭа дыркыхт, еиҭа дырҽахт. Иаларбла, иаларбла маца, аҵыхәан иныржьын иааит. Арахь иааиз аҟазаққәа ахьааӡаз иаарԥшаан, абаҩ ақәԥсан амца аҟоуп ахәа. Ахәа аарбӷьатан абаҩ еиҭаҟахуп. Ахәа, абаҩ нырхын, ахәа еиҭааԥшыхт. Аус асендвич иақәны иҟалеит. Арҭ, иҳәеит, ара хаха-хымш игылан, ҳархьыӡушеит, шәымшәахын, иҳәеит, ҳагьы ҳааԥсеит, маҷк ԥсы ҳшәыршьан, иҳәа, рыҽқәа ахьааиҵаршьчиз, дара ирҽабжьыст. Ирцәцеит. Ирцәцан, дамхәарц иаабжьысын, лаб ибжьаны, Қәба ахьыҟоу уа иааит. Хәажәду ақыҭаҿы 320 ҭӡы рҟынӡа нхон, аха иахьала иаанханы иҟоу 240 ҭӡы раҟара ауп, егьырҭ ақыҭаҿынтәи иқәҵхьеит. Ҳа ҳаԥсуоуп рҳәон. Ажәытәқәа сара иахьтәи еиԥш издырхьеит, ауаса егьи ҳәа ианааирак иқәгыланы, Убада Талиб ҳәа дыҟан, Убада зырҳәо аӡынаароуп, абыхьӡны Убад ҳәа иҟан. Алаба иҵарсны дахьцәажәо, абра акьышәраҿы иқәгыланы ицәажәон, ауаса ари аҭарҵон. Иахьа аҭарҵо иҳәозеи? Аи, абааԥсыс, абааԥсы аԥсуароуп изажәо. Избан? Ара ҳа ҳҿгьы ыҟан. Аиеи, абааԥсы зҳәо ажәа. Шьҭа. Абааԥсы ажәа иҿаны дыҟан. Аи, абааԥсы, узгәы шҭасагааит, иҳәон. Жәа ашәуа ртәа ҳалало ҳалагеит, аҟабардиақәа ртәа ҳалало ҳалагеит, аурыс интернетла изегьы нарҿоит. Аиеи, ашәуа ҳәа изышьҭоу урҭ, ашәуа абри, Елбырӷан, Инџьыгьҷкәын, Гәым, Красный Восток, Дрыҟәа қыҭ, Ԥсыжь, абурҭ ашәуа роуп. Ҳара абри ақыҭқәа ашьхарауаа анирыԥхьаӡо, Аԥсуа, Хәыжәду, Хәыжәхәҷы, Абазақҭ. Аус Абазақҭгьы иахьтәа ҟабардоуп излацәажәо, абаза бызшәагьы рымахым, аурҭгьы аархәан, черкес ҳәа рҳәын, ҳашәцан ицеит. Хәажәдууаа ирымаз-ирыхӡыз ыҟамкәа Нхыҵҟа ианықәнагала, изланхаз, рхы злеиқәдырхаз зегьы абна ирнаҭоз амҿлых маҭәахәқәа рыла ауп. Абыца ршышон, ну, абацка, ну, абыца ршышон шьа. Ашышра ҵаҳә иааигәаны ирымаз ахәыжәуан. Ахәыжә рыманы иршышон шьа, ахьхьала уҵаҟагьы ааршьыхны, аҽхҵагьы ршьыхан. Аҵагьы ршьыхуан. Нас амца, аиеи, амца абеиқәырҵоз, ишԥаҟарҵоз? Амца уарџьаҟ ҟарҵон шьа. Ауарџьаҟ захьӡыз шԥаҟаз? Ишԥаҟаз ауаџьаҟ? Ауарџьаҟ шыҟаз уан, еилаԥан иҟан шьа, абыцала. Уҵаҟагьы ахьхьагьы ишьыхын. Аха уи абас амца иқәын хыхь иаман. Икнаҳан агәаҿы, ахыбла, аднаҿ еиқәырҵон, аҟәаԥ аҿы. Аҟәаԥ азырҳәо угол. Аиеи, убра иҟарҵон. Аха ауи еиқәырҵон шьа, ишьҭыхны, ашә ықәырҵон, аҽакы ықәырҵон, акәац кнарҳәон. Архнышьна абаргоз? Архнышьна, иаман шьа, икнаҳан ауаа. Абыстагьы афатә абаҟашәҵоз? Иара уа иҟарҵон. Усоума? Абри, убри аҩнаҿы? Ауса сара уже сақал ҭало егьи ианалага, абри аурыс ҳақәқәа егьиқәа дыргыло иалаган. Аҳақә мца ҭарҵо егьи иалаган, аус ауп. Ауса ауарџьаҟқәа ахьамаз, издырхан иҟоу, Кәаӡааҿы издырхеит, Ҭлабыча ахараҿы. Санду слыцын санааирак, аҟәацақьыц рбла инатәон шьа, аҭурахыжә рҳәо, ицәажәон. Хәажәду ақыҭаҟынтә Аԥсны ахақәиҭтәратә еибашьраан иааз рацәаҩуп. Зхатәгәаԥхарала еибашьуаз рыхьӡала ақыҭаҿы иҟаҵоуп апарк. Ақыҭауаа ирызгылоу акультуратә хан аҿы еизаны ишәаҳәо-икәашо аамҭа анырхырго маҷым. Ҳаргьы уа ҳаныҟаз ҳақәшәеит ус ианышәаҳәоз, ианыкәашоз. Хәажәтәыла ақыҭаҿы инхо Агәхауа Мурадин иҩны амузеи хәыҷ ҟаиҵеит. Еизигаз аекспонатқәа реиҳарак иаби иани анеиднагалаз рыбзазараҿы рхы иадырхәоз роуп. Асас даниҭаауа, дахьнеиго асасааирҭа аҳаҷашь ҟаиҵар иҭахуп. Насгьы хықәкыс имоуп уажәшьҭа аԥсҭазаараҿы ахархәара змам амаҭәарқәа рыхьӡқәа изызҳауа аҿар ирдыруа, имыӡуа иҟаларц. Аунаҩаҿы излаҟабозоун. Ари даже сара сгәы иаанаган арҭ весь зезка изҭаху, шьарда рыхьӡгьы ҳрыӡеит. Абызшәа зыӡау иоуп. Ари иаҭаразны ианумбараан, ианумдырраан, ахьӡгьы или ҟабардхәышеит, или урысхәышт. Ҳара любой экспонат хьӡы амеит. Ауи ахьӡымӡразы ҳәа абри сгәы изҭоу музеизшәа экспонатқәа изскны изҟасҵара сгәыӷуа асабицәа ирдырразы ҳәа, асабицәа цәажәаразы ҳәа. Мҳасҭа рҳәоит, дана, ари иаргьы аиҳара издыну ԥырҟаба. Ну, ԥырҟаба, ауи аҷахә анырӡа аԥырӷа иалан, аҭаб иҭоу, дына амц ианыларҵоша, ианаалырхуша, изладыноуп. Ауи иаргьы смысл дуны иаманы саргьы избо, ахьӡгьы адну иаадырра аҭахит, иаҳҳәара аҭахит. Ари апхъалан азаводқәа аҟан, афабрикақәа аҟан егьҟарҵамызт, весь ҳуаа рон иҟазҵоз, дара рнапыла иҟарҵон. Аихагьы инструмент аалырхан, амҿгьы иаҭахыз апородақәа рдыран, акы уаламаҵауныс, дына, абасҭа нҟәуҵо, Ари абысҭала шьҭа, ҟарҵон, абысҭа шьҭа ачуан аҿы. Ас иду ари џьара цәгьак бзиак аныҟәо акәын, ас иду амҳасҭа рхы ианадырхәоз, ус ами? Шьҭа, ачуан аҿы абысҭала ҟарҵозма? Шьҭа абасҭа алаҟарҵон, ари действительно, ауаса сқәшьардагьы ахыҵит, иаргьы маҷ-маҷ мацара иԥшышеит, иҩеит, иҟьоит, этот, ахырқәа рҿы аашьҭырххеит. Ари, ну, точно ахьӡгьы ишыздырам, ажьыхҿа, ажьыхҿа ду. Иашоуп, иашоуп. Ауи ажьыхҿа хәҷы ҟеит, алаҟәымақәа, ачаишәқәа егьиқәа анҟарҵо, ианырӡа, ианыржәа, этот. Ари уже идуны изыҟоу, дына, ауасахъа анцәырбыблуша амцаҿы. Иаҟарҵон шьҭа, этот, ауасахъа амцаҿы ицәырбыбла идырцқьон. Аригьы рыҩбагьы акоуп, ус ами? Арҭ рыҩбагьы акоуп. Ари ҳиҳтын, этот, ари аҷкәынцәақәа ари еиԥш ҟәыҵуот музеигьы анырҳәа, исзааргеит. Ҽқәан ибуҭуша абалкақәа ҭаӡын ҟәыҵуа, иҳәымҟьаразы ҳәа, дына, акынҵәара аҭаны, аҩбалкак идуҵаны иурхаразы ҳәа. Ажьы акәац аныржәуа. Шьҭа ирҳәатәразы ҳәа, егьааҭухразы ҳәа, атанаҿ ажьы аналуха, рҳа дынаны. Акәац атәан иалухырц азы икылҵәан изыҟоугьы уи азыҳәан. Ну, ари шьҭа агьы шьарда ахыҵит, ижәуп шьҭа, действительно, музейный экспонатхеит. Арҭ весь иныҟәҳагазоуп. Каждый унаҳәа иман рахчына ачуан ахькнарҳәо. Ак дууп, ак хәҷуп, ачуанқәагьы шьҭа, акы чуан дук нуҳәошт, акы чуан хәҷык нуҳәошеит. Акы агьдуума, этот, аду аҿы кнуҳар аҭаххеит, ахәҷаҿгьы хәҷык нуҳар или чуан хәҷқәа дынаны. Ари иаргьы, опять же, напыла иҟарҵаз ажьи, ажьыр иҟарҵақәаз, ҳа ҳуаа иҟарҵақәаз. Жәа иааухәар, имаҵауа весь газхан, светхан, ҳаунаҩаҿ ари весь иацәыӡит. Иаҳцәыӡит. Аиҳабацәа санрацәажәоз ишырҳәоз, уи анақыҭ даже иааҭалан инаатаран, первый определять иҟарҵоз, дынаны, аместақәа, дына, изԥшааз ауион, дына, анышәынҭра ахьҟарҵушаз, уаҵәҟьан амаџьгыҭ ахьдыргылушаз, и ажьыр ахьҟарҵушаз. Ажьыраҿы ауаа еизон, иқьангьашан, ицәажәон, место раҳа ибзианы, ну, ҭоурыхқәа ахьырҳәоз или еилазыруа, ақыҭ, дана вопроск решать ҟарҵушази, иахьеицәажәоз раҳа, ауи место бзиа алырхан. И ақыҭ ндухаран, иҟарҵушазгьы амаԥсымақәа, изланхоз, излабзахоз вес амаԥсымақәа ажьыраҿы, белаз, ҽагаз, вес дына иҟарҵақәоз, излабзахушаз, иҟарҵақәоз ажьыраҿы уана хәы иман, шәихъан аҩытәыс уважение ду иман. Амаԥсымақәа вес ақыҭ ирзыҟаиҵон. И ақыҭаҿы несколько мест ыҟан, ажьырақәа. Ауи ажьыра ещё раҳа дынаны, ауандырқәа ахьеибырҭоз, уандыр ахьҟарҵоз. Ажьира змаз ажәлақәа шәгәалашәода? Ну, уи еиԥш, ну, жьиаақәа жьирақәа рыман рҳәеит. Аҵыхәан ҳара ара ҳанбжьаҩ иаба Кәыжӡаа иоуп ҳәаны, ауигьы аунаҩаҿгьы иҟаиҵан иман. Уи еиԥш иара дына коллективизация, 20-е годы, вот иаухәар ровно 100 лет назад уже власть ааин, коллективизациа андықәла, колхоз, совхозқәа организовать ҟарҵон ҳәа, сразу уи маҷ-маҷ-маца иӡт ласны, аколхоз аҿы уже жьира дун ҟарҵа, уже аколхоз иаҭахызгьы ҟанаҵон, аҩытәыс дцаны даҳәаргьы акы изыҟарҵон. Мурадин Агәхауа ижәлашьҭра рҭоурых дазҿлымҳауп. Инапала иҭыхны, акарта ҟаҵаны имоуп иахьынтәи иқәҵыз, иахьнанагаз уҳәа аҭыԥ хьыӡқәа арбаны. Ҳрод ахьааҭыҵыз абара Сочи Адлери рыбжьараҿы уажәы Мацеста ҳәаны иҟоуп. Ну, Старая Мацеста, Новая Мацеста, точнаӡа егьсыздырам, аха, ну, иара ауи акнигаҿы ишаанаҳәо аҿы, ауи акнигаҿы акарта ианула, аточка ахьҟало ауи Мацестақәа ахьыҟоу. Ауи родовой қыҭ, ҳа ҳтәы ахьӡгьы иануп акартаҿы, царский офицер иҩаз Агәха ҳәаны. Ақыҭ ианны, этот населённый пункт иҟаиҵазоуп. Вот ара иалаган иааҭыҵын асқәш, ҭырӡӡак сыздырам, Дуриԥши Лыхни рҳада хәа ду ҟеит, Агәҳара ҳәаны иаԥхьоит. Уажәыгьы иаҳбацәа уа ҳанцаран ҳахшьалҿы дана Лыхна дыбзахоит. Ауи ҳазықәшәаны ҳахьтәаз аҭоурых иаҳарҳәоз, ари Агәҳара апҟала, ну, прадедқәа ауат ибзахон рҳәеит. Ԥыҭҩык уахь ицеит. Нас егьырҭ ара ианҭыҵ, ари Маҵиста, Агәхара ахьышәҳәаз аҟынтәи егьырҭ абацеи? Агәҳара, ааи, ауа время иҳахьан, аибашьра, аисра цон шьҭаны, аишьцәа дара, ну, ишырҳәозла, весгьы имӡразы ҳәа лъапк идыҵан. Идыҵит, шьҭа имӡразы ҳәа идыҵан. Ну, идыргахан, этот, иахьбзахоз, аӡәы дахьаанхоз, связь рыман. Аӡәы абар иҟеит алъапк, арод иауаны Турциа, иҟеит Саӷәым, уи ҳиаҳбацәа Гәадахьла иҟоуп. Ҳара Ӷәада, ҳара дана ара уҵыхәан, ара иҭыҵын уже, ауала иаахыршьшьы ианалага Ԥсҳәы рҽазыркын, уҵыхәан уже ара Краснодарский край, Ильич ҳәаны иҟоуп. Уи адаҿы долина Кува. Кува иааҭалан итәан, ауагьы ҩысқәша инамӡуаны, сқәшыки бжаки иҟан. Ауагьы, опять же, уи еиԥш прямое царское указание, документ, ара шәтәарныс право агьшәымам рҳәеит. Шәара определить ҟарҵаз абари уажәы ҳахьтәоу Старокувинск ахьыҟоу аместность уже определено, и уа шәцахра аҭахит рҳәан, ауи долина Кува иааҭыҵхеит шьҭаны, абари уажәы Старокувинск заҳҳәаҿы иааин иаатәеит. Ҳажәла Агәха ҳәа. Дамыӷоуп, аиеи. Ара ианқәоу, ара избоит, шәабдуцәа рыхьӡқәа ануп, арҭ зусҭцәада, иҳашәҳәа зегьы. Ари, вот, са, например, абара са сыхәа сыҷкәыни свнуки ыҟоуп. Аиеи, нас. Ҳапхъала, вот, саба дануп, сабаду дануп, уи иаба, уаса ҳаба иахшьа арҭ весь лдыран. Илҳәазла изҩа мацара, вот, иааухәари, вот, от меня раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семь колена сапхъала иҟоу здырит. Сыхьӡ Мурадинуп, саба ихьӡ Али. Саба иаба, с дедушка Уасман. Дана, уи иаба Тита ҳәаны. Ну, Тита, арагьы ишуҳәош, дана, ахьӡ ҳабызшәала Ԥыҭа рҳәон, или Пыта рҳәон. А уже ирҳәо иналагараан, шьҭа аурыс дынаҿы адокументқәа иануҳәа, уже егьузыҳәашам, Тыта ҳәаны, Т, вот она, упрощённо шәа Тита. Ари уи иаба Мама ҳәаны. Уи ахьӡ исыминтересно, Мама, Мама наҳҳәаран, иара уи иаахысқәаз асписокқәа рҿы шьардоуҩы хьӡы Мама ыҟан в то время. А уи ихьӡ уже ахьӡы интереснақәа, Ҳалы. Ҳалы ихьӡызма уи иаб? Ҳалы шьҭа уи иаба. А уи иаба Сабда. Сабда, Сабда. Уаҵәыҟан уи, этот, иаадырраны уи ахьӡқәа. Уи иаба Селиҳ. Селиҳ ихьӡу уи иаб. Селиҳ. Ушьҭа шәара шәыҷкәын, уи иҷкәын ҳәа ишәҳәа. Ну, сыҷкәын Ҳасануп ихьӡ. Дана, уи иԥа, свнук Дамир. Абазақәа дасу рыжәла иатәу адамыӷақәа бзианы ирдыруеит, идырӡӡом. Уаанӡа ахархәара шрымаз еиԥш акәымзаргьы, иныҟәыргоит. Раԥхьа уахь ианхыҵыз аамҭақәа рзы аҩыра анрымамыз, адамыӷақәа дырганы ирыман. Ажәлантәқәа дасу шеизыҟоу, ашьа рыбжьазу ирыбжьамзу уҳәа алардыруан. Адамыӷа шьарда иааихнатәеит, шьарда сабаԥны иааунарбоит. Аӡынааи Кәаӡаа иртәы, абана Арӡынба Кәаӡба аишьара рҳәоит, Жыраа ртәқәа, адамыӷала еиқәшәоит, урҭ ауеза ҳәа ибагарагьы рзеибжьалам, шьагьы рзеибжьалам, ишаны иҟоуп. Уи ауазахаз абра Жәаҵәҟьаза шәзаазгаз анышәынҭра, абри анышәынҭра ҳәа ҳаԥхьоит, анышәжыра, инхақәа, инхоны уахь Аԥсны шьардаҩгьы ааины абра иаарганы анышә иарҭаны иҟоуп. Шьардаҩы, абри аҭыԥқәа иббои зегьы, ауҭ Дагәа егьиқәа Ҷлоу иҭаны иааихқәаны инхоз роуп. Ихынҳәқәаз. Иахынҳәны иааихқәаз. 32-й, 33-й год, репрессиақәа егьиқәа аналага шьардаҩы аухь инахысхны иҟан, ақыҭқәа ирҭаны инхон, иахынҳәыхын. Абра ажәларақәа нҵәон, инҵәаз ажәларақәагьы ыҟоуп. Абар ақыҭаҿы Смыраагьы ыҟахым, абар ҵыхәахәаны последний иарҭаз абри иҿы инҵәеит, иари иԥҳацәа ыҟоуп, аха аҷкәынцәагьы ыҟахым. Смыр Умар ҳәа дыҟан, Ԥсҳәаа, абар Муҳаммад Бевзер, Аԥсны инхон ауҭгьы, Ԥсҳәы иҭан, Ԥсҳәы аҵыхәала абри Дагәаа дара Афон инхон, Афон, Ҷлоу, Дәрыԥшь инхаз ауаа роуп. Ҳәранаагьы абра иҟоуп, абар Ҳәранаа рнышәжрақәа. Ҳәранаа ауҭ Дәрыԥшь инхон. Дармваа ртәы, Дармаваа, Иаша, абан Дагәаа, Ҭакәшынаваа, Иаша рдамыӷақәа, абар снышәынҭра ԥхьаӡа, абар Шәынхәаа ртәы, Шынкауа абар иахьану, Шәынхәаа, Шынкауа Резон, абар рдамыӷақәа дасу итәы иануп, абан Расҭаа, Аристаа, Расҭаа ртәоуп, ауи аҵыхәала абан Кьылӡа, Кьылаа ртәоуп. Шынкауа Абдулгьы абни иҵоу, ауигьы аухь Аҟәа дынхон, аухь дыԥсын, арахь дааргеит. Қапа, Кәаӡа, абар адамыӷақәа дасу итәы идамыӷақәа ақәуп. Иаша арҭқәа абар адамыӷа, жәларала еимдынаразы ҳәа абар рдамыӷақәа дасу итәы. Абри аԥсарда, аԥсарда зны иану, аԥсарда иану аԥҳәыс лоуп. Избан ус изану? Аԥҳәыс дызло, лус зланхогьы дышԥҳәысу удырразы, аԥсарда. Дызлаӡахуа. Дышԥҳәысу удырразы ҳәа аԥсарда арҭоит. Ахаҵа иҿы иеиҳәарҭоуп, иҟама. Иаҳәа амоуп, ана џьара аҳәа ануп избоит, аиеи. Ауи ишаны, абри дшхаҵоу удыраны, уаҵыхәан анамызчыӷгьы арҭоит. Анамызчыӷ иа амз арҭоит, иа анамызчыӷ. Абар иара уи еиԥш хаҭаны ажьиба. Мгәыӡырхәа ина уи. Арахь игьежьыз. Ауҭ игьежьыз иоуп, Мгәыӡырхәа иашьа Ажьиба Ҳамзаҭ ҳәа ухь Пицунда дынхоит. Таиа ашәаа, ауигьы уи ауп, абан аҳахә егьи ануп. Абри са саб иоуп. Ашәаа Шьамсадин. Абри ашьҭахьала ббо, адамыӷақәа ақәу. Хԥаны изақәу ашәаа рдамыӷақәа Аԥсны иҟоугьы, ара иҟоугьы иаанарбоны. Абри Аԥсны иҟоугьы, Ҭырқәтәыла иҟоугьы. Хаз-хазны ишәымоума шәара адамыӷақәа? Ауҭ иҟоуп, хәбаны иҟоуп. Хәбаны иҟоуп. Шьҭа. Ауса дасу дахьҭыҵыз иара идамыӷа иманы, ихыҵыр ихшахыҵыз дамыӷа иманы. Дасу дахьҭыҵыз иман. Шьҭа. Уанӡа абас ахаҳәқәа дыргылон анышәынҭрақәа рҿы, ус ами? Шьҭа. Абас ахаҳә андыргылозгьы, адамыӷа ақәырҵон шьа. Адамыӷала дызтәу дидырханы абри аҵаҟаҿы арыԥ дақәырҵон. Иақәырҵоз закәи? Дызуо ихьӡ, аиҳәа иақәырҵо дхаҵаз иаанарбон. Аԥсар днарҭарак, аԥсар днарҭарак. Усҟангьы ус иҟарҵон. Шьҭа. Егьырҭ абаза қыҭақәа рҿы еиԥш, хәажәдууаагьы хныҟәгагас еиҳарак ирымоу адгьыл ақәаарыхреи арахә ааӡареи роуп. Ауаҩы илаԥш рхьымӡо акаршәра дуқәаны ишьҭоу архақәа рымоуп. Алшара змоу уаҟа илаҵоит, иаарыхуеит. Алшара змамгьы рырхақәа қьырала даҽа шьоукы ирырҭоит. Иҳамоу адгьылоуп, адгьыл ирацәаны иҳамоуп, амхы иахьӡамшла 2900 гектаров ҳамоуп ақыҭа. Дасуԥхьаӡа иара ихәы иқәшәеит инеимҵыҵаз, уи акәымкәа, рахәы зҭаху рахәы имоуп, арахә рыманы иҟоуп аҷкәынцәа. Ашьхақәа егьиқәагь ҳамахым, ашьха аҳәырҭақәа шьарданы иҳаман, ирацәаны иҳаман. Маҷк уи аԥхьала насхари, уаа бзиақәа, Малхозов Мҳарби Забытгириевич ҳәа дыҟан, председатель колхоза, арахә ари ақыҭаҿы фермак иҭагыланы рахәаны аус иҟан, 10 000 инарахәны иман. 10 000? 10 000 инаӡаны иҟан. Ус ирыман, ус. По 800, по 900 голов фермак иҭагыланы, по 100, абри аҩаҵәҟьаӡа, абри акомплекс, абри алаԥшыра иубоит, иахьӡамшла, Сатурн ҳәа абри ахарҵәы ишәызнарго егьи арахә ахьҭагылоу абра ауп, иахьӡамшла 4000 инаӡоит рахәны иҭагылоу. Уажә сара ишеилыскааз ала, арахә ҳамоуп, адгьылқәа ҳамоуп шәҳәеит, аха ас дасу дахьынхо ус ирацәаны адгьылгьы рымаӡам, арахәгьы ус ирацәаны ирзанҵаӡом, архақәа шәымоуп. Архақәа ҳамоуп, шьа, архақәа, бара, по 30 соток, по 25 соток рымоуп. Ну, дасуԥхьаӡагьы быжьба-ааба, 10 змоу дыҟоуп, ҩба-хԥа змоу дыҟоуп, акгьы змаӡамгьы дыҟоуп. Ишыжәбо еиԥш, 3000 гектар ыҟоуп. Аҷкәынцәа аус руеит, ишыжәбо еиԥш, абри иҩажьны иҟоу асемечкоуп, абри ачықәреиуп, абри иаҵәаны иҟоу афачыӷә азлырха абуриақәоуп. Уи аноуп ашьақар злырхуа. Ашьақар злырха. Унасҟан абни акомбаинқәа ахьынхо, агәаӡ, ача нырхуан. Ача аадрыхуеит. Шьҭа. Уаҳа иаашәрыхуеи ара? Ача аашәрыхуеит, ашьақар злырхуа аашәрыхуеит, азараҟьа аашәрыхуеит, аџьықәреи аашәрыхуеит, уаҳа иҟои ара? Соиа. Абри акәыр иҭоу изегьы жәбо, ауи абри акомплекс азы Сатурн ҳәа ахшхырҵәы ҟазҵо, ауи инихуан иҟоуп, ауи ирынхо аусқәа иуеит. Арахьы унасхангьы апрудқәа амоуп, аԥсыӡ аҷкәынцәа ирымоуп, идырчоит. Ақыҭ нхашан ирымоу, изланхо абри ауп усны ирымоу. Арахь ари ижәбо, абри аҽыҭрақәа, ари изегьы ҳәырҭаны, арахә ҳәырҭаны иҟоуп. Абрахь, абарҭ ҳара иаҳбо архақәа рҿы шәара адгьылқәа шәымоума, шәара хаҭала ишәымоума адгьыл ара? Исымоуп саргьы. Шәара иаашәрыхуеи? Сара сынтәа абри ишыжәбо еиԥш, ачықәреи, семечка, ача. Уажә абарҭ арха дуӡӡақәаны иҟоуп араҟа, уи иаашәрыхуа аус шԥадыжәулеи? Абар ари акомбаинқәа иахьагьы иааиача аус руеит. Аԥара иаҳшәоит, ауса сара сызҭқәаны атракторқәа ыҟоуп, атракторқәа ҩба сымоуп, Аҷкәынцәақәа аус руеит, рынхаша иақәшәо рысҭоит. Аус акомбаин егьиқәа ишан иҟоуп ақыҭаҿы, 40 ҟара тракторны иҟоуп, комбаинқәа 12-к, 13-к ыҟоуп, ҵаҳәа ихьанҭоу атракторқәагьы ыҟоуп, акировец егьи зырҳәақәо. Ари иаашәрыхуа аџьықәреи ари афара азыҳәан акәӡам, арахә рхоуп, ус акәӡами? Мамоу, мамоу. Ари зегьы ааизыркы классноуп, адына акатегориа ақәымшәозгьы арахә рҿы ицоит, аус изхуа иахьигаха ихадақәиҭуп. Иахьиҭаху, аха шәара абри иаашәрыхуа иаархәоит шәара шәҿы. Ақыҭа иаархәоу измам, арха змам? Ақыҭа изегьы ирықәшәеит рхы. Рызегьы ирымоума? Рызегьы ирықәшәеит. 5,5 гектар, уажәыԥхьаӡа 92-й год аколхоз далан иҟаз, аучительқәа, медицинский служба, егьи социальная служба иҟақәаз, аурҭ зегьы ирықәшәеит. Рызегьы ирымоуп, аха урҭ уажәы рызегьы абра иаарыхӡом, аӡәы абри аус адызулахо. Ҭаацәак аҿы 15 гектарк иахьнаӡаз ҟалоит. 15-шьа нас иурынха, нхашагьы умазар аҭахуп, аус иадубалар аҭахуп, аус абыршамашан иузыб 7 гектарк, ҩыџьа ҳбеҟамзи, ихаҵеи ԥҳәыси, 7 гектарк иқәшәеит. Нас ишԥаҟарҵо урҭ аус? Абус аԥара ршәоит, иааины ирзыруеит, дара ицоит, ирхәаауеит, ажәла рхәаауеит, иларҵуш рхәаауеит, удобрение арҭош рхәаауеит. Арахьы иҟазырҵуша аус иуҭари, изегьы ҟаиҵоит. Абари бахьԥшагьы банигылақәа атракторқәа сасҭқәа роуп, абнахь иҭагылоуп. Ус анакәха, абас ала шәхы бзианы иныҟәыжәгартә шәоуп. Изегьы Анцәа иаауша ауиҭоуп. Хәажәдууаа рырахә ахькарцоз арахәҳәырҭа аҳаракырақәа рацәаны ирыман, аха уажәы урҭ аҳаракырақәа дара иртәӡам, ирцәыӡит. Рқыҭа иаҵанакуа адгьылқәа рҿы мацароуп арахәҳәырҭақәа ахьрымоу. Арахә рыхьчоит. Иа азхә чадыркит, арахә хча, иа қьазул ирыхьчоит. Дара-дара еимданы ирыхьчоит. Узтеилало, иахьа бара, уаҵәы сара, уаҵәашьҭа агәла ус имырдо маца, аӡәы аимпыҵшәҭыз, аӡәы ишьҭиха маца ицо. Ашьха иааигәаны иҟоуп Шулканка егьиқәа зырҳәо, абрахь ашьха ҳәырҭаны ара ҳцон, ҳқыҭа иҭыҵны арахә карцон. Ауҭ унаравсны ашьха хара уханаз аунеиад. Дамхәырц зегьы дан, арҵәы зырҳәоз, ауела арҵәыла ухысри ԥсҳәы уҭалоит, дамхәырц зегьы дан ухысри, ауат ҳара убасоуп. Ауи абри ишыббо еиԥшны, абри акьышәрақәа иамоу нахысрак, Большой Кавказский хребет зырҳәоуп. Шәара шәышьхақәа рыхьӡқәа азарахә ахь. Ҳа ҳтәқәа иахьҳарҳәаз Рожкау, Дамхәырц, Загидан, аԥсуа ҭыԥқәа изегьы иахьӡу, аҵыхәан, этот, Баҭырша ишьха, ауи аԥшны иаабасаны иҟан, и Шалканка ҳәа иҟан. Абри иахьтәала адна зырҳәо, ахәыжә ҳәаны ҳацәыхарамкәа, абри Шалканка ҳәаны аҟазахқәа ҭаны иҟан, 10 имацароуп, аӡәгьы дышьҭахым. Шәышьхақәа баци нас уажәы уахь иҳазгаӡом? Ашьхақәа абри авласть, советский власть анимаҳа, ҽанаԥсах, арахә ихагьы ндырҵәан, ацарааирақәа хьанҭахеит. Ауҭ рҵыхәа иҭагылан порода, элитный породақәа егьиқәа рҳәан ашьха ззымчҳауа арахәқәа аҭаргало ианалага, голштино-фризқәа абри абри комплекс ижәбо, голштино-фризқәа ҭоуп, урҭ ашьха ихаларныс егьырныс рычҳарақәа, аут 800 килограмм, 600 килограмм инаӡо рахә ыҟоуп. Урҭ изыцаӡом. Нас ашьхақәа баци? Ашьхақәа аухь иҭақәаз Зеленчукский район, Приградинский район аҟара аччақәа инархәахын, дара аҽы рымоуп, арахә рымоуп, аут ҳара абри архақәа шҳамоу еиԥш, амхы шҳамоу еиԥш, дара арахә рымоуп. Уи урҭ иргеит, ус анакәха, шьҭа урҭ иргеит. Ишәырҭома, шьҭа ишәҭаххар? Акгьы аӡәгьы ҳарҭам, аут, ауи амшьҭахь адынақәа ҟарҵан, кадастровая служба изегьы ирымаз ршо иалаган. Иршан, ҳара абра аԥаиқәа шҳақәшәаз еиԥш, даргьы урҭ аҭыԥқәа рырҭеит. Қьабзла, ҵасла, хымҩаԥгашьала, бызшәала иаҳзааигәоу ахәыжәдууаа рҿы аҟазаара агәахәара ду унаҭоит. Џьарак ҳанеицынхоз аамҭақәа рахь ухьанарԥшуеит. Ауапа шкәакәақәа ршәушәа иҳабжьагылоу ҳашьхақәа наҟ-ааҟгьы иаҳзеиԥшуп. Дара рдоуҳа ҳаӡәыкны ҳаиқәхара иацхраауеит, ҳаимардоит.